At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata ribiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay din gen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Dahito itikon ko nakabalay ko, Glorina. Anya ti makunam. Dakkel nga paiso. Nalawa pa iti paraangan na. O talaga analawa. Uray man kit di agmalmalam nga agkinkinnamat ta. Apay ko mga agkin-kinamat ta. Nauyong kan samat. Ang mga ikamat mo pa iti paltong mo kanya. Ay saan? Di kayat ko asawan, aglin na ilo ta nga agkinkinnamat. Wanya, umanugot kan nga ikabalay ka ditoy. Uray saan tapay lang agkaskasar. Agdin na ta. Awan ti mapasamak iti nagbautan ta. Maawatam ti kayat ko asawan. Maawatak. Ngam, kasanumot ladaytan. Agasawa tapay ama ko na ti kasta. Saan tapay nga agasawa at talaga? Gapta saan tapay ang nagkasar? Manaksin nung kayat na kun nga ikasar. Apay ngamin, asan tapay lang agkasar. Madipay nga rod. Isa, pimanawak ijay balay mi. Kinagura dakdadadi kan mami. Ta saan ko akinayati pangyasawaan da kanya. Pagan ano ko nga Uray gwapo. Kan nabakpak nang da kami nung saan kumot ngay ayatan. Gusto la unay dayta. Ke siyak na rod. Ay ayaton nagkadimot laang. Siyempre. Simuro takpay kumangarod kan kator. Kan manugot takpay yan ngay kabalay nak. Saan nakpay lang agargarawan. Aging ga iti saan tapay ang makapagkasar. Ad-damanan araaman ka iti dayta, Glorina. Ang saan nakadipay ang mabalin ngayam ammo kadag iti dadakkel mo? Saan ang mabalin Anya kamot ayator. Kagurgura dak nga ron dagiti dadakkel ko. Kan pinagtalaw dak. Nipipita mo tayo sumungad. Imun una pa'y nadimutang na tigarte. Awan pala ni Kulas. Makadlawak ng Kulas Mararingan samat ang kinibudoy. Sa nabali ni Budoy. Taday malaan na. San laki diyan ni Ampiong. Kumusta nga tamat ni Budoy? Makapailiw matiloko. Pipita! May saka man ni Dugarteng ka mo tao. Ay, no kumain di Pamplona kat kanjawan tagan kay. Ha? Nakati ka lay. Apay akas sa tikunada di Pamplona. Ay, saan ka mo tao ang angaw ko lang? Kwa, impakaday tayo Nicolas. Ama pa naalaan ti silpon na, tanalipatan na. Amangan ka no adda umawag. Day talang no imbaga ni bakit na nga dapay lang papananda. Nalpas. Kaste ka din, Nicolas? Nanya ti baga ni bakit na tungpalan na? Uray ado trabaho na? No, daddo mamatlakit diya. Ngam day tati pakob-oblagak ang mga sawa. Si kamot ka mo tao. Ilay pagbagam man na. Kabayatan nga oran, Nicolas. Di siya pa lang ti kasarsaritam dito yung garden. Kasanumot ladaytan. Imanugot ni Glorina. Agdin na kami nga gasawa. Awan ka no ti mapasamak kada kami. Adayamat kasta. Sa anak amamate. Mga naging papangihinalaan. Nasuro ka na 30 na. Dandanin sa pa yun di aganak. Aslamok na niya tiga po na. Sa bagay, gagangay matlakit di daytaa. Ay, kasang-sangput mo lang, Glorina. Agim impake kamot taing. Impake mo't nagitabado, mag. Apay, andat kinaguram ka na kami kantor yung amam, Ay, nananang. Agsangan kayo manadako, sir. Ay, kasano? Oh,
Kasano ajak makasangit ka. Panawan na kami ka na, ma'am. Nanang, danggandak. Nakastra kak iti trabaho. Ngam ijay bagyo ka no may destino Nagadayo pa ikit day. Kuko tinabak ng biok ti kumpanya ti pagtrabaho at nanang. Maknang gayam, ti pakiasawaam. Amag nag-asawa kayon. Kaya't nangarudan nagkasara kami. Unjak pa'y kaya. Impambarkok ni nanang nagtrabaho at ijay bagyo. Ngam ti puto. At pasidaglaan dito ti pagtrabaho ak. Agsardeng ako. Tanabak nang nitor biok. Nagtakkel ti balay na. Hey, aguray ka man. Awagag. Ang tagayam nalipatak nga imbagakan ko na. Anya kat ngamina na pan nakalipat ko. Aday ta. Agriringan ti cellphone na. Oh, Lorena. Itailangan nagkita ta. Mahiliw ka dagusan. Anyan tulakit din inton mapadasan dati agin nagat kan agin narakop. Si kamot. Tila ibagbagam. Lailok lang day ta. Ada nalipatak. Masapol nga dakatulong ta. Awat ti problema. Nalakala day ta. Mapitlaang. Ada nakangagak iti dayta. Agkabagyan kayon samot. Oh, Glorina, naggasat kanta na kanobyo ka itibak na nga negosyante. Wano, asawang pa yan. Kasalasawa kong tatang. Ngam saan kami ngagasawa? Ta saan kami pa yan nagkasal? Lumaabuan day ta dagiti kaaroba. Ay, agbilib da kas kada aglibida gapo iti apal da. Nangrunakan bakat pasing atammi di tapurok nagarsangan. Sikalak na kayan. Pagpalastog humagatan day ta, ha, saryaw. Si kanto man lang ang tutungtumpang tibusis na, gauriyan na kay tibangir ang barangay. Ninanang mo. Sobra kayo mo. Kasano asaan akas tati ibaga ni nanang mo? Ket adalaeng iti balasiw kalsada ti kaaruba a barangay. Ket kaano nga ron ti kasaryo? Saan kami pa'y ngagkasar tatang? Agin nadal kami pa'y anaimbag itirik na. Kaano nga ron na makiasawa ka? Limbes sa pa yan ti expiration ti aanakam. Anya mo't nitako na mo nalaklakayan. Ibabayin mo sa apay ta anak mo. O saan ka diapod no ti kunak? Amangan mo saan pa yun nga aganak? Ha, awan mat ka ti poli tayo ti baak. Oray saan ako nga aga nagtata? Saan na ti problema? Basta makiasawa ak itibak na. Correct. Talaga. Saan ka mauawatan, saryaw? Kasla pinakbot, ano anyala di tanti ba isagsagpaw? Ay, naimas ti daing nga muna mo na may sagpaw iti pinakbot. Bakit? Angam na imas ati si Charon. Si Saron ay hakit bagna. Parehas namat lang na kita. Anya kansan. Ay, hindi pala na inanana nagapoy ti garden. Ang daw mawag iti cellphone ko. Ay, marapait iti sila ta. Hello? Naimbaga bigat yung ma'am. Ay, nukas na ang naman ang sumurkang kas katulaw. Ay, thank you, ma'am. Thank you. Andiyan naglaw na ma'am. O sige, ma'am. Agbiyahe itong araw din itong malam na bigat. Thank you. Bye. Hi. Agbiyahe ang tumanan itong malam na bigat. Adda manan sumrikak kas katulong iso Goodbye manan bugyasan. Pasensya ka no nasinga ka. Ada na patag nga ipakaamukan ka. Ang nasaysaya at kumano agkita ta. Kadwa kita dagiti barkadak. Ada kami dito yung mall. Kanjawat ta nagpasyar kami jay Boracay kani jay Palawan. Ipadamag ko ngamin nakabakbak na tinobyo. Awan problema iti dayta. Ijay tanton nga honeymoon. Anya ahani mo ti magbagang. Katinton madanon Kan jak pala makapasyar. Tado pala tiya si kaso ka negosyo. Adagay man nakasaritak nga agbali nakatulong ta. Into natan, isan to di
Panakipagnaad ko kan kay tidak kalabalay mo. O sige, urayak nga ro ti pakamuda. Magagaran kan sa launay. Amom, kanayo na maililiwakan ka, Glorina. Mas na teenager ka pa lang to. Di nakmat ngamin palubusan namang pasyarkan ka iti pagkasiraam. Sana kas ka rin na makastral ka dito yung subdivision. Naingat, nagiti gwardya. Pagkasiraan ko nam. Sa balay mo gayam dayta. O sige nga Rodan. Bye. Saan na ana ito ret ti pimanaw? No awan balay na iti subdivision. Dayta tinangag ko nga imbagan ni Glorina iti kinasarita na iti cellphone na pansang. Bakang gaya ma talaga tinobyo na. Tauray ka no talo katulong ti alanda. Kas kala nakangag mananatulog ako nak. Kaya't mo ay habir nga sanda kaya ti paos dagiti karuba. Bayo mapandala ang pansang. Paltugak to pala kaya. Agtal na ka madalaklakay. Kaslad na paltog mo. No ada makangag di tangay bagbagam. Amakan no ipulong da ka kadagiti pulis. No kasta, at damanan pagkatulungan, Pipita. Kano nga ti panagluwas mo? Intong bigatan ka mong tao. Ang paggasawa ka no nagitagbaling nga mo. Isuha na lang kanilang trabaho. Apag-asawa? Kasta di ko nana. Ngam, amangan numasikugan, kat dandani pa yan aganak ti babae. Pagtungpalan na, ay, si Kanton ti agaw awir. Santon nakatulong lang. Awan problema di da kamo tao. Sa bagay, naruwam ka mo talaga iti dayta trabaho. Kutuan man. At dasak tupay tinagaw awir itagkabaw alakay. Ah, Kan mong gulod nga upeng. Rinugyak pa ikit din natin naging pake. Linabakon nagitimuran ka. Itay namak nga adamanan pagkatulungan. Kasla saan kayo ang makaanak kapusa nanang? Anya ayati diyo pakaibnaan. Sumipngat nga rodan. Yamawan pa yamam, Glorina. Nakadayo man gata na si Marak iti pakiinuman da. Ay, di masa talaga yamam. Anya adimas nanang. Di maus-usawan. Amog na. Payasaan ka mamati kanyak pare bantor. Ah, Saan la milyonaryo? Milyonaryo pa iti manugang kunto. na. Kaso aginibetor ka kano ama pa ni ti kusina da. Hindi dyan ni tatang nanang. Talaga napigsa, titimag ti tatang mo. Kasla ka na yun na nakamikropono. Ito, nagkasarda. Maawis, ti si Bobokal nga ile. Ito, da gobernador kan Apo, di pupado. Denggam, Glorina. Nasubraanan di amam. Di man latang-tang abon na ditan. Awanan ti makunantor. Nakipagkita akan kan. Talaga nagpintas ka, Glorina. Ad-daman na napim mo daw ti ropam. Nung kanayon to, matatirupak tikit kitam. Ano panta mapunas. Naangaw kagayam. Ang nakaserseryoso tilangan. Inton rabi ikano nga agrubat ti katulong ta. Isu ang masapula sa kunan ta inton bigat. Ang pangiramraman nakpailao. Si kalakumahan kan ti bodyguard mo. Driver mo kunak kuma. Amom, uray baknangak. Jak na rom nga da driver ken bodyguard. Saan ko akasapulan ti bodyguard? Tawan mo't kabusor ko. Nasingpetak. Ken may mayat ko mga rod no dwata makisarita iti agbali nakatulong ta. Anya nga oras sa mapantasukunan. Di pailang nga umiti to eh. Kasto yung amin. Adang amin pirmaan a kontrata. Ay, uwan gayam. Masapol at talaga nga umay ka. Sikat impanagan ko iti kontrata. Talagang impasubo na kanya. Oh, di mo pa'y kayat? Ibagak a milyonaryo ka. Oh, Yaman naklauna. Talagang ayatin naklauna yan niya, Tor. Lukluk ko na ka. ha? Talaga mo ta milyonaryo kami. Okay, nga nga rod.
Wen, kunamon tamayat kan. Ibagang sa dino ti pangsukunam kanyak inton agsapa. Ado pay ngamin ti badok ang masapol nga irubwat ko. Amangan no masapol mo ti kwarta. Mangperma kiti cheque. Wano, mapantalatan iti bangko. Dito'y kapailaan. Tadawagag, ha? O sige. Napanantay anak mo pansang kunakman mo saan ngagbiyahe. Ay, nanggagkoy tay. Akasarsarita na, jay nobyo na. Ang magando na pangimatang iti ipasarabo ng to Ay, kidawag sa laangan tayo cellphone na. Ay, anya pa'y nga ron tiyo sa rin. Ngayon daw atam dyan silpon na. Pay, baka na namin ti silpaon. Among nga ron nga usaray. Ay, kagpaisuro akin ko na Bak nang tinobyo na. May katangan na lakit di tinangingina. Ay, sos, sakmamay timang paapal kin ni Panyaw. Ay, talaga saan ka pa ating saryaw. Made, ang masubok mo tiyang silpaon. Ang mga nunay talang to tiyar arami naman. Ti kadaksan, may padakan to kadagiti amok nita, nasubok na tiyang babae. Ay, bakbakitan ka man ng imon. Amok mo't karaw ti kinapag-awaw. Ay, Kasi ti di komersyante ti bawang. ay. Impang pangas mo kindi na si katinakagatang itinalawa nga astinda niya tarlak. Anya, Pangas ka. Suasan mo bagay tiyang silpaon. Oray san na kung nga itulong kamutaw. Isupay ang pakataktakam. Hinjaya nga rod Nicolas tilugan na. Maya, di pa nagasinso ni Kulo saya. At damat lugan man. Kasapulan da kano nga men, kanibakit na tilugan da no, da papananda. Ay, da kayong araw ti makamaw. Amangan no dan lipatam. Sunto pa ya subsubliam, oh. Yakot sa plan pa ya, ano bilang nga damalipatak. Kumatangak tulangan ni dyan lugar pagkatulungak. Nga damalipatak, abado. Nagpagkaslakit hindi pa nagmaneho. Kaslagdardaras ka. Kasapulan nga rod ang makadanon ta iti opisina ti agency. Aging ga iti alas 8. Di ka bayan nga aguray ti katulong. Sa di mo't pumanaw ti opisina ti agency. Ang sa bagay, gusto ti kunam. O sige, painayad ko nga rod basit. Sana balin nga oray malumto na makadanon tayo jay. Ay, sobramat nga rod inton malumpay ang makadanon ta. Di pa'y kasla na pantay jay Manila. Ay, sabalin sa tiplanom to. Ha? Tor, kasla sursurutan na tatikotse itilikodan ta ah. Ha? Ay, wan nga peso. Ayun na. Uray la na ganit it dagiti pulis ti ligay iti kala at apan ng papaggas mo manan iti kotsem tor. Ay nauray akla na ulaw. Ay na. Tapno nga rod maitarayan tati kotse, asumarsaruno ka data. Atay asino nga min dagi chay? Diyan mo. Matiam mo kakabusor ko. Kahit ko lang nga subukan. No talaga asursurutan data. Dahil di a kotse. Na, ang mga no-hold upper wano kidnapper, kada karnapper dagita. Apay ngamin nga awan ti bodyguard mo. Bayam, kano mapanek na kak asursurutan data dahil ta kotse. Talaga ang mga ala ko ni bodyguard ko. Iti dahi ta akinabaknang mo? Imposible nga awan ti agin tereskan ka. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani super pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Pasado alas 8 nga awan pa'y dagitag baling nga amok. Ay, awan mabalin ko ano sana ti aganos nga guray kadakwada. Mga ano nala daw dalaan nagbiyahe. Ano na traffic na nga ta. Naimot abakit ti ka o dyan nga amok ka. Anyaman nga tanti ka pabalin dagiti sumarno nga amok kita. Ay, sapay ko maapo, takabalak asalaan, ti ugali da. Anya da ito nga ugalim sa Rio. Tas ka, lasal-sal po. Kagap-gapo man nga ta na nakikaruba nang ipangpangas si tibanugang munto ay. Ay, kat talaga. Kaya't ko nga rod nga umapal dagiti karuba. Imbagak, amalaksid iti mansyon, ti manugang tanto iti bagyo.
At dapay mansyon na ijay Tagaytay, ken ijay Italia. Ay, anyad na kita nga kaiparparbo. Di pa'y ko tadadabir nga, sanda ka niti pugaw. Na, Anya pa iti may isang awag dakan kan. Kaya kaminan na ijay dadakla palig-palig ijay banggay. uray sakit jak magulpi tinaganda. Paltugak tupay na. Ay, hagtal na kabad saryaw. Tulungan, lada makangagkang ka. Di mo ay amang rugrugin tigan ban. Agpulong dalata kadagiti panakabagitilindag. Uray ag sukimat na tito'y unag ti balay. Awan ba ti makita na apaltog. Ay, si kagayam ti agbalin akatulong mi, Pepita. Kapisado mo't lang ti trabaho ti katulong? Ay, napayagan ng katulong ang madam. Uray man kit din, no saan ang nasaya ti trabaho? Saan ko man nasyak ti pinili ti agency ang bali ng katulong yung madam. No, awan ti panagtalit na kanya kiti kabayla. Pagpadpada kayon samat kinitatang. Ay, saan kalakit di amaklon? Okay. Lorena, sino tatang? Ti kayat ko asawan. Ni Tata Piryong amang taltalon iti tawid ni Daddy kaday di lolo. Asyendero da idi, ngam nagbibingayan dan ti asyenda. Sige. Agpinirmaan kayo nga roda iti kontrata ka ni Pipita. Siyak ti makamo iti sweldo na. Oh, kas makita ang Pepita. Nagdakkel da ito'y abalay ha. Talo ti kwarto dito'y baba. 5 ijay nga to. May isa ti master's bedroom dito'y baba. Kan, may sama ti master's bedroom ijay nga to. Talaga adakkan medyo balay. Nakabakbak nang kayo talaga kini sir madam. Isuasaya atom ti trabahong Pepita. Sang kabasit lang nga bidot mo pagtalawan ka. Ay, sus, di nang samot binasa din ang pinirmaan niya kontrata. Siyak ti ang kwarto dito'y baba. Isuadalo sa manay bag ha. Diyak kaya't ti makakita iti uray sang kabasit laruget. Uwan madam. Diyak mawata. Nagkasawa na nga ta. Apay ay asang kaysada iti kwarto. Saan ka mamatpati kini Lorena, Pipita? Sininter na kalaang. Ay, inangaw na ka kunak kuma. Pasensya ka na iti panagilokanok no daduma. Nabayagak kami na nagnaad di Mindanao. Ay, kasta gayam sir. Ang muray no kasta, dalosam lata ti master's bedroom iti nga to. Uray sagpaminsan. Mabannog kamat unay no kanayunom adalosan amin na kwarto. Naglawa pa iti arubayan. Nagpindas ti lokasyon ti balayo sir. Naglawat ti arubayan. Ang lalo di talikod. Sigod a golf course da ito eh. Ingkadang ko pagpatagdaran iti balay. Senador pa iti agayay ayam iti golf dito di. Ay, talaga nalatak kayo ng kasta sir. Siyempre, mabigbigbigat ang negosyante, Pipita. Aginanaklabit iti master's bedroom. Dito nga to. Rumarak inton madamdama. Tung palam amin abilin ni Lorena. Rat mawan ti problema. No ibaga na adalosam amin na kwarto. Tung palam, nalawag. Uwan sir. Siyempre, ada tayo dito ilawag. Iso masapol, analawag ti amin na pagsasaritaan tayo. Uwan sir. Sige. Ay, diyak maawatan ti ako palalaki. Tay bagbaga nila itay asan ang masapol adalaw sa kami ng kwarto iti naldaw. Tama panugan. Itak, imbilan mo't lang atong palat ti amin ngay baga ni Madam Glorina. Sakat maturong mo't lang ayaw iti master's bedroom iti nga to. Ay, arak madad, tasagsagwam saryo. Inton mapartit ka, agrasaw-rasaw kan tumanan. No saan ka ngagpug-pug-aw, iti di no nga istorya, kumarkarit ka iti pinaltuga. Urayawan mo't paltog mo. Adula amin ang madildilaw mo pansang. Ay, malagim po kita. Imawagan ni Glorina. San pa'y? No itay bigat lang nga pimanaw. Uray kit masapo la maman, no di manon matlaan na sayat iti bagyo. Ay, awagan man kita eh. Ang ulaw ka alaklakayan.
Nabartik ka adagosan. No sikat nagtidan na iti may isa cellphone ti anak ta. Ay, jaklam mo ti ako sa iti cellphone. Bao di kalaunay. Tu saan ka sumurot iti uso Ay, diya nga uso ti bagbagam. Abagan no di mabayag kat adanton ka chat-chat bo. Dahita, nagpinta sa balasang. Bakit matgayam? Talaga man pansak. Sakpay ko ba? Ti alilawon na. Nakaturog ak matgayam, Pipita. Nitor? Ay, unak man na nagpakada-kada kayo, madam. Adan sa nasuro ka may isang oras na rin mo, Damaga kumapay no nagpakada kanyak. Jack amo ari mo ra. Ay ngam, sana bale. Awagak tulangan inton madamdama. Kat ulitak tibilin ko kan ka ha, Pipita. Saya atem ti trabaho mo, Wen, ma'am? Nalakati agwan. Ngam narigat nga ramidan, Pipita. Oh, sige, isaganak dagiti labam inton bigat. Agsubli akon iti master's bedroom dito'y babata, awagak man nitor. Hindi tilangan master's bedroom dito yung ato ti talusak. Sa akto ang luto iti pang maliman. Sino nga ito dito yung lakay kang bakit ana 4 tiladawan dito yung atwan ti uluanan ti master's bedroom. Dito yung atak tiladawan ti dadakpil ni Sir Taur. Ay, iso siguro. Ta, master's bedroom mo dito ay. Day taman ti konak, Burgess. Mapangnamnamaan kayo talaga. O sige, asikaswan nyo adagos, tapno mailako adagos. Amom no asino dagiti kontakta. Iso abalagan ka. Sanak alukwan. O sige nga rod, tanay. Umauawag to asawak. Ay, ni Glorina, ti kahit ko asawan. Sige. Hello, honey. Honey, asino ka ditay ka babae? Siya ni Glorina. Aglala ilo ak ngarod kan ka. Iso honey, ti awag ko kan ka. Aglala ilo ka. Taambong nga at nabasol mo. Rimwar ka, asaan ka nagpakada? Pasensya ka lakuman. Maturog ka pa lang amin itay. Bumawi ak inton rabi. Oh, ada ka di bagam? Awanan. Ay, magkayam. Agawid ka adagos ha? Wag. Sige, bye-bye. Bumawi ak inton rabi ko na. Ngam, at damot kayam nagtulagan mi. Ang pa yung pagawidan na kon. Umayat sa hamat lang. Bartekeksa. Tapnoan mabalin na. Madinsamit na ito cellphone na intad ni Glorina kanya. Agriring. Yung awan mo't sumungsong ba? Hello? Asino ka? Abay nga awagan na. Nakaalami din numero. Umingar ka adagos, Glorina. Siyak ni tatang mo. Ay, ni, atang na kayo matgayam. Kunak mo sa balin. Ni, abay nagkatawa kayo. At nakadi ba karagsakan nyo? Iso nga imawag kayo? Ay, dahito man cellphone. Kunak no ba di itay? Ay, agyaman nak. Iti dahito cellphone ngayon sagot mo kanyak, anak kaw. Ay, asidagmat lang iti opisina. Ngam gapo iti traffic. Kasla nakabambanog. Kasapulak ti pagpainanaak. Kat, apayakas ta ti panangkitam kanyak, Tor. Diyak sa magustuhan ti pampanunutam, No saan ka makatapel, ado ti babae mabayadan. Wano, ay ano sa mon ani Pipita. Ni, apa nga iram-raman mo ni Pipita? Kakaisuna na singpet. Kan, irespeto na dagiti nabagkatana na balasang. Kaya ri ganda ti sanktuaryo. Anya sanktuaryo ti bagbaga?
Tiket ko asawan, aginom ta. Sige, awan ti problema. Ngam saan nakabartakan ha? Ang pahimas la ititurog. Aywan, malagip ko gayam. Asino jay nakita kakasarsarita mitay? Ni daddy tayo jay. Naimbag. Kay nawagan na kamatlaan. Ay, kasla makit. Kita konti pa nagmartsata iti altar iti simbaan. Sige. Mabit lang nga raw. Agpaisagana kiti naimas apulutan ta kinipipita. Inton madamdama. Sige. Sa bahalin sa tipangpanggapan ni Thor. Iti da ito'y ngamin a kinapintas ko. Talaga adi makatupal. Among konti aramida. Ikurimad kunto inton madamdama ti mangala iti bitsin. Nakaluto akong sir, mangrabitay ka day? Madamdaman ton, pipita. Adapay la ibilin ko kan ka. Ado ka di pa iti karni kan ikan di taref? Ano pa sir? Ada nakitak ako rita. Ayun gayam. Maliplipatak matan. Naimas ti kurita. Nakaraman ka din, pipita? Iwan sir. Nakaramana kiti na minsan. Mayat may. Alaga naimas. Sapul-sapulo mo no maramanam. Mangisagana kan tuman iti pulutan mi kini Glorina. Wen sir. Asikaswag to, anton makapangrabita yaw. Sa dino ka titi pangipanak to, iti pulutan yaw. Iti salas latan dito nga to. Tapno saan kami bumaba kini Glorina. No, makabalin kami iti asawak. Si Kanton, ti maysa ang mga anak iti bunyag. Ha? Ay, itala nakastring na kiti kwartok ka mong tao. Insa ka naakpay namin iti pulutan na kiti amok. Ay, mamartig ka di kiti amom? Saan mat di kunak? Pangaladala siguro iti turog na. Saan aya? Kakaskasar da kiti amom? Ubingan da pa lang arod Naubing man abimak nang da kiti amom? Jak lang mo no, nagtaudan di kinabak ng ni Sir Thor. Anya ti kunam? Kayat ko asawan. Tawid nga ta ni Sir Thor, ti kinabak ng nakadagiti dadakil na. Apaglabas na lang nga tamat iti kalendar yaw. Nay, medyo natangan da nga rodan ano kasta? Mga ano saanan nga ganak ti amom, mga babae. Ay, jak lang mo Ay, mga turturog akon ka mo tao. Nagiti amok mo di pagsarsaritaan. Anya ka no? Nagpaiso. Nagitiwid amo ni Pipita ti adda nagsarsaritaan ni. Takasano, awan ba't may padamag o gangwana? Kinumustak lang no nasayati. Idadanon na kanagiti barong amo na. Ay, maturga din. Tadila, mapampanunot ko nga awan sirusirbin. Tinadapa i-deliver mi kay maganagan inton bigat kin Nicolas. Kastaman ti konak, Lorena. Konak no agbartag ka iti pulutan. Naghimas mat ngamin dagito'y apulutan, Tor. Ngam, amok akayat nakabartakan. Talaga di kan sa makatapal Dahit nga mi na kinapintas mo. Anya ti sirbi ng agasawa ta. Kan, amangan no makadlaw ni Pipita. Anya ko matibibiyang ni Pipita. Kan saan ta pa yung agasawa, Thor? No, mailawan ta, tagsikuka. Ikasar na? Uray man kit di. Kasaran inton bigat. Sika talaga. Ay, niawan na ti danom. Ingka mangala, ta isarak konti arak kan pulutan ta iti kwarto, ta ginumtan. O sige, mabit lang. Mangnamnamat ti buho. Di nalaam mo. Nanya ti pampanutak nga rin mo. Hey, nagkimas na ito nga. Ay, nagimas na ito nga arak, honey. Naalakan, honey. Talaga mat, anaalan akon. Nobyan akon. Agdandan nata pa yan. Kasarlaan ti kurang na. Sikamat nga min. Di mo pa ilakayat nga agkasarta.
Talaga na imas dayto nga ara. Aglalo ta na imas pa daytoy apulutan. Dayta ti dayawag ken ni Pipita katulong ta. Naimas ti luto na. Ado ti amuna putahe. Ni, tay paalala kon adanom, honey. Ha? Ay, uwan gayam. Nalipatak matan. Naimasak matan ti makisarsarita kan ka. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nagrabi ka laki dinasimbang kwet saryo. Di mo lay baga nga dapat laagi inom iti tersina di kasto nga oras. Saan nga iti tersi na tinapanak? Itinatayan. Kaslabok ba din, nanyat na kay bayagang. Siyempre, napanak mat na kiandigay pa. Kagangay day ta ti amuna ti makikarupa. Salbag day dya kanyor. Sang kadayaw nakit din ti kinapintas ti lungon nila kay Anseng. Kaslabalay kanupay ti pansyon na. Anya nga road. Adamit ni ti abroad na kiti anak na. Impampundak Anya pa nga ron ti Serbino na tayo matan. Amom pansang saan na mabayag. Ibalayan na ta iti dakkel ni Glorina abalasang ta. Anay ko. Ang sakit ti ulok. Nabarda ka klaunay di rabi. Ni, may sakmo ti kwarto. Ay, kasadya akong malagip na niya tinapasamak iti napalabas arabi. Ay, na, sumot lagay mamalaminak. Ay, turog ko pa ikit di. Parang matagtaga-inap ko ni Glorina. Talaga ang makapamauyong ti kinapintas na. Ngayon pagkabigat yung madam, mamigat kayo ka day? Itimplaan nagpayla iti kapek, Pipita. Ay, nasakit ti unok. Nabartukak iti rabi. Salbag na cellphone. Apay nga taasaan matan nga agring. May samat ni Glorina. Agriring itay ti cellphone na. Ngam saan asumong sumbat. Itapay manakastoy. Anya ti problema am saryo. Ate mo pa iti man na ba ako bakit akabukab. Dahil nga ron cellphone, di matan makaawag. Anya ti abok iti dayta. Jakmat amo ti agaramat iti cellphone. Nan kita Ay, biyangot ka abak-bakitan. Pakitak langan kin ni Gemma para bantay ni Bakit Turang para bantay ija tsendaan. Awagak ko manitor. Tadamagak no kaano amasahon at imang suro kanya kang maneho. Mawag mo ni tatang kanya. Tatang! Kumusta kayo kininanang? Nasaya at mga Glorina. At tala problema kitay. Anya day jay tatang? Saan kayo ngagap-apak ni nanang Ay, ore agsubsubang kami. Di mi pa napadasan ti saan nga agkaita. Ha? Ni tatang mo. Kung agno nadadaalan na ito cellphone ko, lobat magkayam. Kaano ka din agpagasyon ka? Dandanin tatang. Urayan nyo laan. Agpay suro akpay kinitor nga agmaneho. Nalaka matlagayam ang makasursuro kang agmaneho, Glorina. Nalaka kung nagtumat ngamin. Napadasa ko ang tinagmaneho idi. Saan ko pa'y akabisado? Itata makamaneho akon. Masarong kara ko nagitidadakkel ko. Ang mga mabalin ko ti sumurot. Pangasim. Saan ko mapay lang nga itato? Among mati problema kadagitidadakkel ko saan ka di. Sige. Inton maminsan lang arodan. Adupay mat ngamin ti napatag nga si Kaswag. Pasurot kung tuman iti nalimod ni Glorina. Inton agawit. Ay, naurnong gaya mong dagiti pagiwarnak. Agperasyonak pa lang amin iti aglaklako iti pagiwarnak. Kitjak mat masang mabasahan. Ni, anyo da ito yung aparo pati pagiwarnak. Ni Pipita. Pagsalud-sudak man da ito yung katulong.
Umundag kalatan, Pipita. Sana nga nakatrang ka dayta. Napati ka na ni Madam Florina, ti. Sumagmamano akawas na. Hindi naturog dito yung kabayatan, ti kawan niyaw. Aywan gayam. Sanak anak kasangpot iti rabi gapu iti napatagabanag. Ay nagsayang nga rod akong daway. Sir, alakatan na gitan. Pipita, adda gayam salod-sudok kan ka. Kaano simangpot dagito ya pagiwarnak? Iyaw daw ang sangpot ti pagiwarnak, sir. Pasaray maipipit at taniti nagbalitan tiruan mo kwa. Basbasam ka di, dagito ya pagiwarnak? Saan, sir? Palabsak na ang nunod duma. Sa bagay, iti lang saan mo nga mo ti agbasa iti pagiwarnak? Sige nga ron, sir. Pagkaropan ni Sir Turo na mapala ti adal ko. Katsak mo't amo tagbasa ka no iti pagiwarnak. Ay, kaslan sawat nga min kini Madam Glorina. Asaan na una ya binasa ti resume. Damagin nakit din. No kaano asim mangput dagiti pagiwarnak. Katinal na umat nga da pagiwarnak asumang sangpay. Kasta una iti pan nakatiritir ti tingnad dagiti nabsak akaaruba mi. Iti pan nakalasin na kanya. Nakalugan iti kotse nito. Ngayon pausar na kanya. Nangina ka no daytoy alugan. Ewan kaya. Awagak man pailaan ni Pipita. Madamdaman ang bumabaak. Aday ta. Agriringan ti cellphone ni Pipita. Hello, madam! Naimbat, ta tinungpal mo ti bilin ko. Masapol akanain mo adakan ka ti cellphone mo. Tapno maawagan ka, Pipita. Ulitat ti bilin ko kan ka. Agdalos ka naimbag. Tay dirabain, madam. Isumot kami ti bilin ni Sir Tor. Inkanto dalosan iti sala si Jeng ato. Kanti kwarto ni Tor. Ijay ngamin ti naginuman mi di rabi Ay, talaga anabarte ka. Danda ni Jack, kinabaalan ti bimma ba? Sige, madam. Pinakton galo si ti kwarto ni Sir Tor inton makababa. Inka pa'y kitin riingan, bigatan. Amang ano, dakit din na sa papapanan na. Wen, madam. Ay, saan unay nga ado ti nainom nito? Nalakaan na bartek, gapo iti. Ilaok ko abitsin iti ininom na. Naimasam sakit iti naturog iti rabi ator. Kasla makaturturog pa ilang tilangam. Mas dawak nga rod. Basit matla tinainom ko. Kasla nagbiit anabarte kak. Gapo nga tayo ti banong mo Saan mo ta makabannog ti trabahok? Naglaka, Glorina. Amang ano, mabalin na kasurusuruan ngagmaneo. Tapno, pasyarak, dagiti dadakal ko. Kan makapasindayagak ka, dagiti naapal, akaaruba mi. Da ka di pala apalan dagiti karo bayokan ka? Baknang kayo, kan, abay, di mo ka di amuti agmaneho? Saan dak nga ron asinuruan? Ay, talaga naapal, dagiti kaaruba mi. Uray no, nakabakbak nanda. Siyempre, makita da, anarang ay tibiyag ko, anak asawa kan ka. Anya kalakit dinayalaklakayan. Nakarabrabi lagarudo na simbangput kay di rabi Pinarbaon mo man ang tinapandak itong tong. Napan ka man gatan nagila ako itinangina nga angin. Nya nangin ang angin nga ibagbagam pansang. Dagi jay dadak kala palig-palig ti kayat ko asawen. Uray ka disi ka. Nalain ka nga gipog aw itinangina nga angin. Uray nagrigat, pumayso, paasiga palso. Saan ka man akong trabida pansang? Sos, isungarod ti ragsak ko. Saag mulagat ka iti dadakkel, inton ka maudyanan. Anya ti kayat masawan iti day tamat? Hukam, nanyat maawatan. Ay sos, kasta una iti panangidayaw ni Glorina, a milyonaryo a negosyante ti manugang ta. Anya manugang ti bagbagam saryaw. Ang nobyo dapay laang. Sanda pa yan nagkasar. Amom laeng ngaya. Amom matan ti kaadwan nga agtutubo sa andan ang makatagtagpal. Amang ano inton agbakasyon ni Glorina kat adan isagpat na nga apo ko ta. Ay, agtutubo pa'y laang di anak mo. Kat adan itinananay anakam. Ay,
Awagan man kit dita kasaritak. Mariribukan nakpaila ang amang pampanunod. Sinapasamak idirabi. Apa yan naglaka ak nabartag. Ada nga napasamak kada kami kan ni Glorina. Naguray ka. Panunot. Adi malpas a panunot. Awagak man kit din ni Pipita. Pangurayak kada burjok. Takal man na kwarta day jay, nukas pangarigan. Aday ta. Bayagan na sumumbat ni Pipita. Sir? Oh, Pipita. Amam, mas dawak pailaan. No apay anasapa ka nakaturog idirabi. Naglakaak na bartak. Dejay ti kahit ko asawan. Kahit basit mati na inom ko. Diyak mo ka na kayo, sir? Saanak ngagdamdamag ken ka. Agis istorya aklaang. O nya, nalpas ka din na nagdalo si ti kwartok. Wait, sir, kagapukiti ko ang tuyaw. Imayak lang dito yung kwarto. Tapos na yaraman ko man, nilabada kiti na murang. Naputam ka din no bimaba ni Glorina idirabi. Saan, sir? Kung ayaw nga min niya, maturog ang lantan. Iso ayak na putan, di napasama kiti Rabieng. Inton maminsan, kaya't kung agpupuot ka, Pipita, agridam ka. Iso ti Serbina nga da katulong. Kan ulitak manan. Saan ka, arumrumwar? Anya nga dati kada sawan ni Sir Top, kada kitin pagana kanya. Na istorya ni Madam Glorina. Akasla sana nakahulog idirabi, kapot bartek na. Ay, no kasla saan dawat nga nga kasawa. Awan makititibili ang kao. Ngam ti pa ka burbur tiyak. No apay apagridaman na. At tama tayo di ko dyan di lugar. Ay, kanya dahi paro papadamag ti pagiwar na. May isa ka no anang kalibas amalo ti tita mo ti sapsapulin na pailan. Nasaya at launay. Nung nasurutan nyo ni Glorina. No kasta, talaga abak ng ti pamilyada. Nung nakita yo nagsardang iti sangot ti dakkel abalay. O sige, pumanaw kayo adagos tita. Tamang ano ada makadlaw kada kayo. O sige, bye. Mga alakla iti nasaya at atsyempo. Sa ipatong palko ti panggap ko. Ken masapol asaan ang makapagtukyad ni Glorina kanya. Talaga anaapal dagiti kaaruba. Kasta unay ti panakatiritir ti tenged. Mamati damot itan abak nang a negosyante ti asawam. Saan lang abak nang, Daddy? Milyonaryo pa. Dadi pa yan ti awag mo kanyak. Ay, apay nga pa so dadi tinjawag kong kinitatang mo, Florina. Anya kumatidakas na iti dahit tapansan. Ibagbagay na lang, baknang tayon. Ah, tinubyo lang ti balasang mo ti baknag saryaw. Kinagnubyo na pa lang. Uno, mabit lang. Naimpag tanagawit ka. Ada kahit ko damagan may panggapkin ka. Agasawa o nagnubyo kayo pailaan. Ibagak man laangan ti pudno kada kayo nanang. Nagmayat at talaga tagdalugan na. Nagnervyusak pa ina. Tadandanip na dumpar ti sarsaron mo. Sa napardas mo ti ada iti likodak. Nagbag kay tita. Tasaanan at traffic. Kan man tiglabas alugan. Agpainaya daklaan. Tanarigat ti madisgrasya. Nito ti umawawak. Ini. Kalaat nagintip ti makina ti luga. Naimbag. Nagpaigid. Hello? Hello, Glorina. Saan ka kadipay nga gawid? Aman, ada ako ni titalan ko.
Ada problema. Nagdiptilugan ko. Anya? Wala man, no, nangina tayo ito'y alugan. Bulok samat. Ang mga no, pinta na lang tibarong. Ne, anya matayta ako namon, Glorina. Ang mga noong matkasulina na. Mukpayan no da, gasolina na winawan. Basta di po do, saan ko ang mapaandar? Kalaat-lat na nagidam. Ay, naimbag ta, nagpaigi ta. Nadiskrasya klak man. Apay, saan mo ka di makita? No, adapay gasolina na, wanawan. Agwarning matkat. High-tech day talugan mo. Yakam mo. O sige, sa nabalen. Awagag na kiti tao. Tao may nakasukunan dita. Mabit lang, tawagag kita. Kasano ti kabayag pa naguray ko? Kababain akong kadagiti makalabas kanya. Ino, amok pa yan. No, di lugar mi tinira na nakadadailag. Nagbuyaw pa nga ron dagiti karuba. Hello, Glorina. Ang mga gnak? Urayom ida dita. At nagsardang alugan iti likutak. Ay, 5 ka lalaki titim saang. Ila, turungdan dito'y. Dako samat ti paggap na kanya. Itor! Ang lalaki kay masitag kanya. Ang mga no dagiti imbang ko dagita. Sige, urayin ka nga ron. Oops! Sakto nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Anya, kakit di nalalaklakayan. Kaliklikod ni Glorina nararigan, kagap-gapong manan iti karoba nagpugaw. Kasano ang Jack makapugaw pansang. Naglang, kore agsapan. Agap sapay kidin tirumrumor at iniwat ko. Agpilosopo ka pa lang. Ay, nagpalastok ti kahit ko asawan. Anya nagpalastog kat pudno at imagbagak. Dahil jay lugan ni Glorina tinakita kon akapipintasan. Bak na nga talaga ti manugang tapasan. Anya manugang di bagbagam. Agnobyo na pa lang. Impabulod na, jakot sila. Anya kakit din pansang. Awan sa bali apan tungpalan daytano saan at ipanagkasarda. Naimbag, talinok tamadagos ti daw pipita. Kasta ti kayad ko. Naalibtak ka nga gungunay. Dinalusam ka di naimbag ti kwarto, kabayatan ti kawan ko. Uy, madam! Saan la nadalos? Napak may baya. Saan ka napangas nagsasaw pipita? Andan sa panagkabagyan yung kinitatang. Nasino ka tatang mo, madam? Damagang pailaan. Di man malagip ti na istoryakan ka mang bambantay tinalawa talon mi. Nitor gayam. Nangag ko itay nga bakit nasarita na ti cellphone na sa hindi ko mo aran. Siyak ti kinasarita na. Diyak mat nakikita. Dahito tiisan ko nga mo, madam. Ang mga no, adamot sa bali, nawagan na nakipagkita dyan. Kaya naksapay pagsilusan. Siyak ti ikasarnitor. Mawatam, ha? Ha? Sus! Sana mabubuhutan ni Madam Glorina na iti bagpakanan. Saan damat gayam anang kasarkin ni Sultan? Aday mawag nga agpaiso kanya kita, Glorina. Baro at klientek. Milyon tinagsarsaritaan miya transaksyon. Nastawa. Takla at matngadan dagiti tao mitilikod. Pinasurot na ka de. Ne, saan ka pinasurot? Asidag gayam iti lugaryo tinang ibaon nakadakwada. Nagpintas kan nagdakkel gayam ti balayo Uwan. Ti balay mi ti may sa kadakkelan ni jay lugar mi. Ang dakdakkel to pa ti patak dirin ta abalay. Uray mamitlo ti kadakkel na iti balayo. Kat nung nagdakkel lang arudan na iti balay mo. Ibalayan kan to pa iti dakdakkel. Ngam iti daytoy Glorina. Daytaman ti magustuha kada kayo, Bobet. Bantayan nyo na imbag. Saan nyo nga ipalubos ang malibasan na kayo? Basit ti 50 milyon. Laglagi pum dayta. Sir, dito hindi pinaalayan alami sa danom kan lemon juice. Kan pulutan niya mata na presko apto na. Pipita? Apay ngayon masidag ka. Katada kasarsarita kiti cellphone ko. Kuha
sir. Inton maminsan, no saan ka nga ayaban? Saan ka ngumas asidag? Ure da nang ibaunakyan ka, mawatam. Uwan, sir. Pasinsa kayo. Santo na maulit. Sayat. Ayun gayam. Ada ka di manan nairasyon na pagiwarnak. Binigat na ito, sir. Naurnong na iti sirup nila miseta di sa lunay. Jak paikit din mabasbasa da kita pagiwarnak. Ibagam to iti dayjay agrasrasyon ngay sardeng nanti agiyag iti pagiwarnak. Uwan, sir. Ibagatukin ni tata sa anong. Isungamin ti agaw-awat mo ka. Angam, mabit lang. Nawawanan ti sumangpet a pagiwarnak. Paikit din ti saksak bayak. Ti kahit ko asawan, maudi ako ni ti damag no kwa. Manumot la ti bayad ti pagiwarnak, maksa iti kinabaknang ko. Apay akas labatan tanagan talangam apansang. Ay. Jak lakuman nadlaw, ure man kit di, naimas di turog ko, nagdingginid ka manay. Ay, sana naging ginag saryaw. Gam na istorya kanyak dagulyo kanan saom. Eh, pinanagdakan mo't dasyanang. Nakita na ka na nga dali mabas na lukaan. Kat kinit kita dati lugan di anak mo. Anya? Adan sa matagpangpanggapada ka sa di anak mo saryaw. Adula amin na madamdamag mo. Mamatpati ka mat kadagijay. Limal lalakyan dalabid. Ay lakay, awagan man kit din ni Glorina. Damagam, no nakasublimot laang idyabag yung hawad ka sa napasamak na. Nay, ay salbagan ti kastoy. Awan gaya may tibulasak ti cellphone ko. Jak malagip ti na kay diswak. Amangan no nabatik ije tersina. Ay, taasino ayat ti kinasangsagom iti tersina. Mga doon nakita ni Jema. Apay, anya day tayo igamam. Ay, tay cellphone ko mat gayam daytoy. Ay, ang kabaw ka, nalaklakayan. Ang lobat sa amat pansang. Ti charger ti problema kita no sa dino tinakay diswak. Nagungat ni Sir Turkanyak. Namanyangay. Nalpasan na nangag ko ti pagsarsaritaan dahi ti dahi ang pupit. Nangag ko ti bakbakana. Dahi kinasarsarita na. Milyonis mo ti pagsarsaritaan. Kananya pa di bakana. Ay. Madinsa mo ti bagbakana ni kukusyo da. Kaya't na apa isardan. Ti panakayag ti pagiwarnak nito. Hindi ko imbabawi na matlan. Ni tatang di ki umawawa. Hindi nga tama ng ti bagana kanya. Ang batsak mo ti dati kwartada kininana. Hello, tatang. Glorina anak, itay kumapela ang awagan ka. Hanggang sinapol ko pa iti charger. Saan magkayam alopat ti cellphone ko, salpag? Apay ka di, tatang. Nagijay man lapit akaarupa. Nagdanakil ti bakita lalaki. At ka no nakita da nakalugan, nakalabas iti lugan mo. Umapal da nga tayo ti kinapintas na, tatang. Sumati ko na kananang mo ng madanagan. Pinilit nagnawagan ka, tapno maamuan mi kano, no natalgit ka matla anak kasupli di tapagyaw. Awan ti problema, tatang. Nasayatak. Agbakasyon nagtumanan dita iti saan amabayag. Ay kat nasaya at launay ano kasta. Amangan no napimpintas tumanan ti sumarunalukan mo. Sige nga rodan, bye. Bye, tatang. Sino nga talaga siya lalaki? Awan manin nito. Nagrigat maglaron nga awangan. Pagdamagak ko ma. Makaangas kamat ngatan itinalukay pansang. Nagasarita ko di anak ta ket nasaya at kanumet ti kasasaad na ijay. Naimbag nga ron ano kasta lakay. Masino nga ta, di alalakay. Amok pa yun. Biangot mo't ngamin da kuruyo. Umapal dan samot ngamin.
Anda nga men, dagiti may padpadamag nga karnap, kadagiti lugan, puno ang kidnap, kadagiti ubeng. Ay, makadamag kanto lang nga tayo iti ipatay mo matabak-bakalan. Di mo lang arod maurayan tin kare ti manugang taken ni Glorina, nga ibalayan data iti dakkel. Pipita! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ka di mada? Apay tarupa! Ipangpangas mo! Anadalimanag ka ng trabaho. Imuliak iti master's bedroom. Nagato ang pagiwarnak. Saan niya man ang tagita iti sirok na lamiseta? Isupay awara. Ibasuram langan. Madam, bilin nga minisar, adyak agibas basura ka dagiti pagiwarnak. Ado ka no pa iti sana nabasa. Kasla pakit book nga urnungan na kasta. Ngam no ibilin yung ibalang ka, utong talon kayo Tabnaan niya. Numaduktalan ni Tor a pinay basurak dagiti pagiwarnak. Siya, tiagbali na dakas. Rumwarak matla dagos. Ayabam man ni Pipita. Tagpay rubuata kiti badok. Apay ani pipita pay laang. Kan papanam. Ada nang patag nga si Kaswa kiti Tagaytay. Ngam agsubliak matla dagos. Kan ni Pipita ti katulong. Kababayin mo't ano si katibaunag. Sa bagay ng paiso. Madamdaman ton nga ebak ni Pipita. Oray, tulungan kan tumatlam mangirubot iti badbanong. Anda na kumadamagag kan ka. Anda nga min imbaga ni dati kanya. Anda ka no nakita dagiti kaaruba mi alimabas alungan iti balay mi. Ne, aunti mo kiti dayta ba na Glorina? Padamag mo kumaan ka dagiti pulis. Mapan ko tuman i-report ng paiso. Sakton di makam mo. No awan mo't da ka sa napasama kadakwada. Anyaya ti pakadanagam. Awan mo't kiti. Kan dagiti urnong mo apagiwar na. Paibulang ko kumakin ni Pipita. Ne, pambaram mo't amang ibulang. Ay, ti kahit ko asawan. Paipak ni mlatan kini Pipita. Bayan, aday tanto nga rod ti aramidag. Sige, hinangarod yung kasarita ni Pipita. Makanay mo't kit din ti lima pares. Ta agsubliak mo't la dagos. Ang dapat pagimbagan na, ti ipapan ni Tor iti Tagaytay. Maliklikak iti panggap na kanya. Ay, udak man na mo. Apay asaan nakpay nga ikasa. Narigat mat nagpay so tek darasudos. Ay na, maturog akit di. Kaslan tamaangot ko. Ay na, mabuti nga buti. Awagak man kit din ni Pipita. Ngitur ko mati awagak. Tamnood da kasarsarita kang hindi iti makaturog kak. Amangan no saan na kamasango. Ay, ni tatang salangan ti awagak. Nunad tuma. Makonsensya ak. Kasanungat ha. Numaduktalan da nagpamarangak lang abak na. Ibain ko ida. Yamuda kat ada ang kijay bagyo. Ni Sir Tor tumawawag. Apay asa nga ni Madam Glorina tawagan na. Wano, at maturo lang. Aldawan nga masanteri mo riti kwarto na. Hello? Amang pa'y awagag ni Glorina, Pipita. Ngam, saan nakasungsumbatan? Amangan namat maturo lang. Sige, sikaman lang arodon ti kasaritag. No adamanan sumangpat a pagiwarnak, idulid mo adagos. Wan, sir. Ken awan ka ti mang sapsapol kanyak? Awan mo, sir. O sige nga rod, dahil lang ti bagagken ka. Bye, Pipita. Bye. Ay, DJ lang ti baganak kanya. Ay. Apo, sana nakaskas daw. Adamang sapol kan kwa na, tapak na. Ngam apay nga takas, chay ti damdamagan na. Kasi di inkarik kan ka, Glorina. Nagsubliak matla adagos. Kabarbaron sa mananday ti lugan mo ah. Amangan lumabalin. Aday ti pagluganak to nga gaway. Ay, kwa, ilakop kumaday ito'y kat. Apay nga ila ko. Kukuklangan. Usaram pa ilaan, no kayat mo.
Kang kanto iti sa bali. Kan, sige, madamdaman nga agsarita ta. Agi na naakpay kat ni. Nabanugak ka nagbiyahe. Saan da ka analasin ada Agosta? Ta sa bali magtilugan mo manan na Glorina. O sa bali nga agpaiso ti baknang. Kagap-gap ko ito rin jay tagaytay. Kat insangpot na dahito tatang. Wow! Kinitaw ko nga usarag, amang sarong karkada kayo. Wow! Ay, nasaya at na nakapasyar ka man at balasag ka. Gambabit laan. Adda ka di kaduam. Awan na lang, saklaan. Adda nakita ka naksab nga lugan ni tay. Gamde, awan mo't gaya mo. Amang ano parpar matamla. Ay, talaga nga da nakita ka sa riyaw. Amang ano, naira na alimabas lang nanang. Pinasurot na nito, kadagititan na. Ay, Nagadula amin na makikitang pansang. Sumrek tayo kitain. No makita dagiti na apala ka aruba ti kabarbaro manid alugan ni Glorina. Ay, kurang lang na matiritir ti tenged da. ay, awan siya palanda no saan ka analay nga pumuga, walak lakayan. Na, Nanginalaunay, ta kinaangin mo. Saan ko ang matarusan deta kunayo anangina nga angin nanang. Ay, Umay kayo kiti. Meriendaan nyo tinsangpat ko. Agi na naak lang iti kwarto kat nabanuga ka nagmaneho. apa? Nasaan na makasarita nito. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati Wastorya TV da tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Naimbag. Ta sinong batam adagos ti awag ko to. Adda nakita ni nanang alimabas alugan. Ni nana sepa akaaruba miti kayat ko asawan. Pinasurot na kadimanan kadagiti tao. Ne, awan timbabaon ko. Di ba ikat kaslawanan ti panagtalag ko kan ka, Glorina? Amang ano sa bari tagijay. Sanak manabutbut ngantor. Aywan gayam. Imawag ti may isa kasugpon ko iti negosyo. Alaan na kanon ti kotse. Mangibaw na kiti taog, tao may dasukatan ta kotse. Di mo impagaala kung kayam tayo jay. Apay garod apay na usar mo kanya. Lakpay kat may babain. Saan ka maibabain? At adapay kita tayawon da ka, ah. Tanalak ka. Di pa nagsukat mo itilugan. Amo da garod ti umayanda ditoy. Urayat ida iti kalsada. Saan nga iti kalsada? Iti restaurante pagkikitaan nyo, tapno sana madlaunay. O sige, kat na eh. Awagat pa isa. Bye! Magkikita kami kano kadagiti tao na iti restaurant. At saan kano anak kadidilaw. Anya nga tati kaya tasawan nito. Asino nga tati nakalugan iti kotse alimabas kano iti balay da Glorina? Delikadon sa dayto eh. Masapo lang maibabawik adagos ti lugan. Mangisagsagmak dayta babae. Kan adamanan nadlaw ko kinkwana. Luk ko nagsakit di ah. Ito yung di pinawag yung kanya kapit sa ti kayat yaw sana pagiwar na, sir. Ay, nabayagan na ito ya. Parupa na ito pagiwar na, ti nakaliba sa balo ni Jay Danaw. Apay ang masapol pa lang ibagam kanyak dayta ah, Pipita. Amom sa anak kudre panti pa nagkita ka. Inka man nga rod mangalay ti ang tsukos ko, iti kwartok. Basta awak man ti ni Sir Tor. Nakadadaanan na niya pagiwar na. Anya nga tati pag-interesan na ijay. Ay, nadlaw ko kayan. Apayak lahat akas na yung matindog ti buok na. Ay, wigsamay. Ay. Apay nga ta, maagosar iti artificial na buok, nubila. Ay, nagpadadakan Madam Glorina, apakaborbor siya. Nang agkoy din namin isang nga na kinasarita na iti cellphone na. Kalaat nga inidap na. Anya da ito ngay naramid mo, Glorina. Kas kamot lang sa lamangkiran. Anya ka titay tangay pagpagayon nana. Ay, unmoy. Oh, sanaya sa riyaw. kasanaw. Awan pa'y may sa nga oras itay pimanaw.
Sa simangput ka sa bali man ng tilugan mau. Kwa tatang. Nakitak dayto iti paglakwan ti lugan. Dandani, 2 milyon ti bayad na daytoy. Hay, agama kayo talaga. Kada gito'y apanawan nang inaatalagan ti angin. Anyamot dayta nga ibagbagayo, nana. Ay, dakam mo iti day tanga inam. Asla, tinakaw damutan ti kararwana. Saan na nga mo ti bagbagana? Kalat yung saldang ni Torti na kisanita ti salipon na itay nadlaw na nga daak dito'y kusina. Imatapay kiti ti panagkita na sa kinusilapan na. Ay, apay nga ta. Amang ano atapan na asisiman. Hey, anya ko ba tiga po na asiman? Malaksid ah. Noon dati saan na kaya tamamwa? Pipita! Ay, Umay ka man dito kwarto! Darasan! ay, uwan madam! Umaya ka! Apay nga ta. Pagdardarasan nak pa ni madam ang paniti kwarto na. Madam! Rumuanag pipita. Saan mo adamagan ti papanak? Di pa'y damagan nito nga asawa. Si Kanto kitin akatulong laang. Tandaanam dayto nga ibaga. Dalusam ana imbag dayto kwarto. Kan labaam amin dagita. Oh, apay ana pamulagat ka. Ay, awan, madam. Mangagkulang agreklamo ka, galwat ka kanya. Basta tandaanam ti ko na. Kayat ko nga inton agsubliak kat nakadaldalusan ti kwarto. Wan, madam. Saan lang awan? Masapul nga aramidam. Mawatam. Wan, madam. Ay, apa. Wan, lata amin na na. Uray no santo matlaan. Nyak ti pagbagakaw. Nay, tansyayan. Kasta ko, nay ti paspas nanan na. Ay, tsak magkiti problema. Ti bangilok ka titikit. Takanayon nga da nakabantay. Apaw, uray la dandani na idara mo daw. Kaslaan tumit ngamin kakinkin namat na. Ay, apo sa ngagabsoon na ito ipalabana kanya. Apay nga ta? Agtampong samat ay. Ay, kakar ng sakit niya palabaan. Oray sana namuran. Iranta nagsakit niya parigatan ti amo ka. Day, salpag da ito abot butakal. Dandani akid din ay tarabudom iti panakasigkal kaw. Ay, napunas ko man ti agong kaw, ay salbag. Ay, Nay, apay, laklakayan. Dumayamudom ka. Saan mo tumat nga may nakitkitaan ta dalan mao? Kanya nga may tararamida maya sa riyaw. Kas kalakin naman ti nga panganakulkulaaw. na, nagadaw ang mabalin mo nga ibaga. Tay tapay lakulaw ang nakalala at tirupa. Kan kaslakanayon nga agdungdong aw ti uni na. Kanya nga midaya, ti pagdardarasam. Hadda nga rod na kaibaga kanyak. Nga muna kano no sa dino ti balay apag nanagdan ni Glorina. Iusang. Dahil lakyaw na pada mapangaw. Da, Yung pugaw na mga tangkang ka, tinaggapo ija bagyaw. saan nga ijay bagyaw? Dito imot la lugar tayo. Anya? Mga no nagbidto ti tinakita na. Kaya ngingas lang at ati anak mo Ay tanga road ti kayat ko apanagnakan. Itamit laeng, masapul nga agrubat ka. Mapanta iti impatuldo na anak kakita na iti anak ta. Darasem! Ay, anak pa agligos Na, Saan nakapagdardarasan? Di nakipadpadakan ka, kaskalaan niya dita, kaskalawa, kasaan nga agdidigaws. dahita man ako dakon. Nagado ang mabalin apang idiligam kanyak. Wak pailaan. Nagasat ka ta saan asalaksak ti pangyarigak kan ka sa miyaw. Mapan kakit din. Nagadupay lang nga pa sa kalim abakbakitan. Inton kwan na panawan kalatan. Ay, sige, padasal. Kanayon lakit din na mairanra na. Ano ada kasarsarita kiti cellphone ko? At da ni Pipita. Makadlawak iti dayjay katulong. Si imon naksakit ti Di na ibaga. Nga adda pa nagatap na kanyak. Anya kumangay ti atapon na kanyak.
Maminsan pa'y amatiliwak nga igagara na ti agdengag no da kasarsarita kiti cellphone ko. Makita na. Mabuisit ak man. Nakatraffic iti itayan. Apay nga ta nakadado a pulis. Uri iti dalan ko itay kat ado tinalapsak a pulis. Ang taman nga tan pinagtugan da. Ay, nalipatag gayan. Awagak ni Pipita. Basit san tinagyan tirep. Baon nagman amapan makitsenda. Ano, madam? Ay, anya, kiti na pan nakalipat ko, Pipita. Ay, baunin ka man amapan makitsenda. Basit san tinagyan tirep. Ay, ipangalangan ro kiti kwarta, madam. Awan gaya man niya. Ay, kasano da ito'y. Sumrak ka iti kwarto ni Tor. Ado, ti kwarta iti drawer ti lamisaan na. Mangala ka iti 10,000. Madam! Mabuteng ka? Siyak ti makaam mo. Saan amadlaw ni Tor? Ngam siguradwam, 10,000 a pisos laeng ti alaem. Asaw sa... Apay nga, yawan matyagbambantay di tiruangan ita. Awan pulos tao. Ano? Adda nga tayo tilikaw. Adda mat kiti tulbag ka? Nini, adda sumungan talakay kan bakay. Apay nga tasan da nagpaydanon. Iti nagluganan da tricycle. Ay, naimbag nga aldaw mo, balasang ko. Dito'y kade, abalay ti pagnanaagdan ni Glorina. Ay, wan ama. Ito nagpaisaw. Ay, dumanon kayo Ay, mabit lang talo kataktigay. Na, luklukon na kamin samad. Padanudan na kami, adi mo pa'y gayam na luktan tigay. Ay, Kasino ka kaday? siyak ni Pipita, katulong da. Saya atom ti bakisarita. Ay pasensya kan balasang ka. Ay siyak ni nana mapansang. Kat ni saryo mat nga asawak ti kadwak. Da kami tinadakkel ni Glorina. Ay, isumur kayo, tatasaryaw, na napansang. Kunak, lalo ba kunak ti pamilya ni Glorina? Ay, yaman kami balasang kawan. Nukas da. Talaga dito iti balaya pag nanaadan ni Glorina. Kunana nga men nga di bagyaw ti pagtrab-trabahuan na. Kan idjay ti ayan ti balay ti bilyonaryo ang negosyante ani Taor nga asawa na. Anya? Nalawag. Apanang loko ni Glorina da ito'y kadata, pansang. Ay, Kunada nga adda ijay bagyaw. Damit lagayam di tao. ay jak maawatan. No apay nga naramid na ti kastalakay. Isumit lagayam nga idi na uday a panagawid na. Nalakalaan ti panagsukat na itilugan. Ti panaglupos ti ulag. Salbag. Ay, ang merinda kayo pa, ay tatasaryaw na napansang. Kakap-kap matlaan ka tijijindahan ni Tay. Ay, agyaman na clown na ipipita. Ano masalunsod ko man? Sa dino ti ayan ni Glorina. Eh, kwa, nasama mo ta rin mo, nana. Diyak ka mo ano sa dino tinapanan na. Saan mo ka di mabalin nga awagan, Pipita? Ibagam ti kaadami. Ay, mabit lang nga rin tinakala ti cellphone ka, o tatasaryaw. Ano? Ay, iso da ito umawawag. Ay, napatid nga tati bagana kanyak. Ibagam nga gawi din. Kat adda kami dito nga agur-uray kunkwa na. Agsaga na jay anak tapansang. Ado, tinasken nga ilawlawag na. Nagkatitag pagbantay itikit no Pipita. Apay, napananda. Diyak ka mo, madam. Adada pa'y matlaan ito'y napanak na kitsinda. Awan matpulos na ba din ito'y agsupyak. May samat na dya ato. Di na kung batan ti awak ko. Sumangpot lang. Nubihanak pa'y lang. San na kon nga italtalang. Anyan tulakit din no asawa na kon. Mabigla. Asino dagiti nakatugaw iti salas? Madam! Asino ti agkunaken ka ngagpastrak ka iti sabali a tao? Itamat lang. Agbalkot kan kadagiti badbadom. Aha! Ha!
Sa bali at tao gayam di pangyar arigam kada kami, Glorina. Ay, naimbag tanauray na kaasimbang pa. Tatang, nanang. Ha? Nagawan abain mon nga anak, Glorina. Nagulbod ka kada kami. Kunam, nga da kay jay bagyaw, saan mo gayam? Ha? Nagbak nang at talaga gayam ti asawam Glorina. Apaw, nagdakal to'y balayaw. Mga nani, tordaya, busbusina. Inakasanon tayo ito'y. Ne, asino dagitoy alakay kan bakat, Glorina? Ay, baraw. Da kami, dagiti dadakkel ni Glorina. Ay, Glorina, pudno ka di adagitoy ti dadakkel mo? Kunak manubak nang kayo. Wah. Nagawan abain mo at talaga. Nagpamarang kabak nang. Kaya't nasawan nga ibain na kami adadakkel mo. Ha! Umay kan pansang, agawid tang. Ang mabit lang. Saan kayo pagtaltalawan? Saan nga makagura iti balasang ko? Mabayin kami launay kan pansang. Ibain na kami anak kurapay adadakkel na. Iso apumanaw kami laang. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at nagtultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay, jak pagaro pa na maaramid ti anak katikas to'y saryo. Ibay na tadadakkel na. Kasta unay lakit din apan nang ipangpangas ko kadagiti kaaruba. Anya pa nga itirupa kita. Ay, Oy! takot. Isarding mo, dahil pa nagbam. Ay, sos apo, saan ka ngagsangit, pansang? Day takot gawin. Inulog ta kumamot ati palawag niya anak ta. Santa mo't na nagpamatuba ta pimanaw. Nasaya at mo't niya manugang ta. Manugang tantuan no saan akas lapukat alumagto. Ay, Pa ito ay titandaan ng pansang. ay, Saan kumaarumwar niti unag ti balay dahil ito abanag. ha? Idakto kiti nga iti sar. Ay sairo. Ay apo. Ay sos apo. Unay adadayom. Pasol mo da ito'y pipita. Apay, asaan na ka pinagdaaran nga dadatatang ka nanang? Itamat lang. Agbalkot kan kadagiti pagan-anay mo. Ay, kaya't ko kumangay baga kada kayo, madam. Saan kayo mata nagpabatubat na sumanaw? Kan nagduwa-duwa, no isuda na kita dadakilyaw? Apay nga ron, pinastrak mo ida, ha? Amo mo tibilin nito. Uray si ka, kat di ka pa'y makarwar. Ha, basta, agbalkot kan. Ay, Madam! Kung palam ni Glorina, Pipita. Sir! Balkotam pa yan dagiti bado ni Glorina. Agkoyog kayon, apumanaw. Aktor! Apay ang pagtaltalawan ng mata. Kita man no kabalan nakaswelduan da ito'y nagpamarang abak nang. Napimpintas pa iti balay dagiti kalapatek. Apay matakas na tibagbagamon, Tor. Pabainan na kiti sangwanan ni Pipita. Panawan na kami pailaan ken ni Glorina, Pipita. Saan ka pa ngagbalbalkot iti pagan-anay mo? No saan anatumpungan ni Glorina ti sumungbat? Hamangan no talaga nga agkuyog kayo, apapanawak. Sige, sir! Darasam! Sir! Anyamat nga minan da ito nga inaramid mo, Glorina. Nagpamarang ka lang nga rodan abak nang. Ibain mo pa iti kinapanglaw dagiti dadakkel mo? Pakawanit na kumator. Mabuti nga kama po. Ambisyosa kakit di ah. Ala na, pakawanin na kun. Di na ko mababalawan. Kanumsyan ka po iti kinambisyosa. Di kay ayatan. Talaga papanawon kan. Ay, agyaman naglango na ito. Ibagam na niya taramito. May samad lang ti masapol nga ramidam. Umanugot kan iti kayat ko ang mapasamak. Ha? Kasano masikugan na. O, di kasar ka. Ibalayak pa'y dagiti dadakkel mo. Padam samat nga ambisyo sa dagiti dadakkel mo kat. Aglalo day di ni tatang mo. Mabuti nga po. Mawatamat nga tanti kaya ko asawan.
Awan pa iti panas ko ngamin. Saan a problema dayta? Ado ti arak ko. Inton rabi agsagana ka. Kumusta nga pa din nagsaritaan dagiti agnobyo? Ni Glorina mo't ngamin. Apa yan ang pamarang abak na? Sa inbain na pa'y dagiti dadakgal na nakurapay. Ay, makaluksaw launay ni Tata Saryo. Numaay-ayo ni Glorina ni Stor. Ang mga napatuloy mat lang ni Glorina ti mga papanaw kanyak. Nasakit launay tiluksaw ko pansang. Ay, nagdaras ka lakit tinanabartak sa riyaw. Apag mirimir pa ilaan ti sa nga buti nga arak, di mo amon ti bagbagam. Nasakit tinakam ko, kuna ba? Sana nasakit tiluksaw ko. Nasakit tinakam ko kan maluksawak. Ay, Nagawa na bain ni Glorina. Umay lang dito yung balay, tamakita nga. diyak ka mo kan kasaryaw. Duha pa yan nagpambarang mo tabaknak. No saan na ta akayat adadakil na? Saan tamat na kayat? Ay, lakay. Kasanon ti Karina kadata nga ibalayan na tayo tidakal. Ha? Huwag agpaiso. Ang amaan niya kumapay tinamnama maawanan. Nalpasan ti ane, awan garami. Ipes! Nalpas da na nagsarita ng didak mo dun kasarita. Ay, nagpupok mo dun ni Madam Florina iti kwarto na. At damanan kasarsarita ni Torre ti silpon na. Ay, Anya? Saanan ang matuloy ti ipanangkidnap yo kan kuana? Anya kumapit yung maghanap tayo? anya chay bagbaga na. Oh, Kidnapper ni Sir Tor. nalbag kayo kitne. Nagkabungata iti kinadakas ti negosyo na. Saan ay mabukbukol iti panunod Anya? ko? Sino ti kidnapan na? Hinton dagatan ngagsasarita tayo. Ha? At no baliwan tayo ti plano. Dingga ka na yung bag. Ibagam kadagiti kakadwa. Nagredam da ngagbantay. Kan alwadan da dagiti umay ditoy. Susapaw. Ay, sapay kumatasan na kamadlaw dito. O, sige nga, Rod. Bye. Talaga pagpan, patayan nak ni Tor Pipita. Ay na, dito yung amin na kinapintas ko. Saan nakmadlaang ang papanawan? Siya nga yung madam. Saan nakakadiakin na sarita ni Tor? Eh, saan nga ron? At dangarod ka niya, tigasan mo. Dungag ka na imbag iti ibaga. No di mo kayat ti mapapanaw, makikatwa ka kanya. Anya ti kayat mo asawa niya. Anya ti aramid. Madam, Ado ka di pa iti asin? Betsin ko na kuma. saan amay ibos ti bitchin, madam? Kuna ni Sir Tor, asaan ka no anaimas ti sitaan na awan bitsin na. Di kayat na paitipikat. Kay nakaad, adaw. Mangiyag kanto iti betsin dito kwarto. Ngamday tayo saan ang makita ni Tor. Si kapak nito. Yaklak iti kayat ang masikuganak. Day taman ti kunak, Glorina. Wah, talaga nagpintas ka. Adda nga agandap ti kinapudaw mo iti rabi. Aglalo ta nakodrap ti silaw diti kwartok. Madam naman dun dayta. Nagbanglo ka. Aginom tapay laang. Kayat mo ka di. Taang nervyosa kat agikisa. Uray man kit di agikis ka. Awan ti makangag. Dagas amot nito eh. Ang mga nugundawayan na kitinitor. Ada ko ma. Ibagak gayam. Ada kayat ko agatangan ng tunbikat. Awan ti problema iti dayta no kwartalaan. Mabitlaan. Ugundawaya kung ti mangilipas amang karga iti bitsit ti paso ni Tor. Oh. Atoy. 20,000. Ang yaman naklaw na ito. Oh, kitaan. Sika pa yan tinangarakop kanyak. O sige. Aginom tapay.
Ad pagagaran na, Glorina. Ano kurang pwede ta? Nayunak inton bigat. Kan inak tumangtad iti kwarta iti balayo. Ha, agyaman na. Talagang ayat na nakunayan niya. Oh, pagkakamakamamutan amang ikarga iti baso ta. Magagaran kan sa mabartag. Naimas namin dahil arak. Aglalo ko man o, ang tapulutan. Oh, day talaga yan. Inak mga iti naimas adilata iti kusina. Mabitlaan. Naalakan. Jaklakit di kaya. Kayat ko. Abirhenak nga ikasar nito. No kayat nakmatla nga asawaan. Maburbur dyan ang maki ni Madam Glorina. Ano na nga ito jay bitsit? Mapita. Hanggang ko'y tayo ang nagsarita ang daki ni Sir to. Nga iti kwarto dati paginumanda. Ay, malagip ko ti kaanak ka ti may sanga amak iti. Liblibaasan ka no akargaan dagiti barkada dati bitsen. Ti inumanda nga arak. Tapno, nalaka mabartag. Makadadahal ka no iti utak. Ay, ikaw mo to. Ay, nempag man to makalagip mo nga umawag na ito. Bagto sa anak pa nakaturo. Ay, adang-ada pa kasakulan na kanyak mo rirabe eh. Hello, kamuto. Hello, Bibita. Kumusta kita? Nakalamlamin dito eh. So, sana makarwart niya mapura. Agrayuma. E dinto ta agringyat mat nila kaipon-pon niya pa. Ay, kakaiso na ngay mawag ka. Sa bali mo't may bagbagap. Ay, kaya man yun. Ado man launay na masarsalitak ngawan kaskan na. Awan ti problema. Kadagiti amok kamuto na isot damagam. Nasisingpat na. Saan dak nga ungungtan? Nasaan mo't namin na masapol ngay bilin na no niya taramida? Amo, kanagagad ka? Yung da kami kinikulas, ay nagagad kami mat. Kasta tapno da kwartam. Ngayon maglaang no igatang itibitsin laang. Tapno adaraman ti sidaan. Eh di mo't makadadali ti salon natin, nalabas sa bitsin. Ayun gaya, musto day ta. Ay, nagado, mabalin ko pa kay gatangan ti kwarta. Bitsin pa lang amin, tinaybaga. Ay, anay ko. Nagsakit ang tiolog. Kas na mabarbari na tiolog iti sakit na. Nakaarakop ni Glorina kanya. No kasta. Napasamak matlaangan. Masapol ang may pamuspusak. Tapno makita kong matlaang ti itatao, ti putot kunto. Ay, saryaw. Itaam ti dumdum sagi ti dagsar de nga lugan di ti sango ti balay. Ay, awan interes ko no ti anak taday ta. Sikan ti makaamukan ko ana. Panaklangan makisarita kadagiti padak apanaw. Madnaak itilikon. Ay, saan? Ani Glorina si Simbang Pang. Ni Tor. Na- Oh. Ni Tor nga agpaisa. Oh, daytan, umayon. Naimbaga Rabiyo, tatang. Ay, bigaten baro. Ayun gayam. Kasla Rabi pa lang amin tanangap. Naimbag man tanayanos mo ti imay dito'y nanumo akalapaw ni. Adang amin pait itad ti asawa, tatang. Mabitlaan ha. Nabatig gayam iti kotsek ti clutch bag ko. Ngayon ti kwarta nga itad ko kada kayo. Pagarupan nga ta nito. At dan napasamak kada kami idirabi. Ang mga nuwintun maminsan katsak makaliglig. Ay, agpay kasarak na sa langan kan kuana. Pipita! Umay ka man, taday magakan ka! Apay, madam. Apay? Rumwarag. Inaksarong karanda tatang kananang. Mabit lang. Ang mga no, omsyan na, tanang pamarangak lang nga baknang. Saan, madam? Narigat matibiyang ko. Uwan, tainan anusang tinagkatulong. No sumangpat to nito, ibaga mga sinarong karak dagiti dadakal ko. Panagnagakman, no pudno anapan nangipan iti kwarta kadagiti dadakal ko. No saan na nabartikan. Ay, nakawara man dito yung salas. Ay, nakawara man dito yung pagyawarnak dito eh. Uy, kabarbaro dito ya. Ti paro pati damag.
May panggap iti sapsapulin pa ilang. Di pan nakabagi ti linto ka nakalibas sa balo di ti damaw. Ay, adda nakaipan aladawan dito. Iso ka ti daytoy? Ni Sir Torte mo awag iti cellphone ko. Bak, taimbilin itay ni Madam Glorina nga igam ko lang iti cellphone ko tap na maawagan na. Hello, sir! Pipita, awagak ni Glorina. Ngam sa anak asungsungbatan. Ay, jakla mo sir. Awan mo't dito'y malay. Ay, sinarong ka na nun sa gayam na kitidadakil na. Ne, apaya sana nagpakada kanyak. Sa nabalilangan. Nasaya at mat. Tapno mapanagnagan na anang ipanang kiti kwarta kada kiti dadakkel na. Nay, inidip na ada ako. Hindi pa'y nag-goodbye. Ay, ano nga ta? Maibayag nga ta ni Madam Glorina. Yan na pala na. Masapo lang mama na da ito. Ay, na. Magkatao itiruar. Awan nga ta tiyag bang pantay itiruangan? Nay, awan nga pa'y so ti makitang ang bang pantay. Kimuyog na nga ta amin kinisaltaw. Ada lalaki, Jay. Sino na ka, Jay? Lalaki? Tatang, nanang, pakawanin na ko ma. Nagpamarangak abak ng kinitor. Saan kayo nga ibayin na naganak kanya? Da kami pailaan adadakkel mo ti balikogam. Gapo tawan at adal me. No nagpamarang ka abak nang imbain na kami mo tin adadakkel mo. Ay, agparbang kan saryaw. San mo napagsawan itinagubsang ta anak ta? Agdaw-dawat lang arot iti pambakawanoy. Ay, imay ni Tor ditoy. Nang tad iti dakkel agatad. Inkarina pa'y apatagdaran na kami iti dakkel balay. No kasta? Impay-pay sunat imbaga na iti rabi eh? Jaklaan mo no pang-aw na langan. Makamanugang agsakit di tinalas-lastog na mitisyak no ikasar na ka. Ang mantatang, inkari naman iti rabi nga ikasarna. Ay, kat nasaya at no kasta. Ang mga no adamanan ipang-aw mo kada iti karuba, ha? Lakay. Ay, Nay, magtanda kayo, madam. Anya kaya pipita. Kasla kabagyan ka ng sabat kanya kitirita. Unang matla naman ang aldawan na saan na ka nakita. Ay, napanunuga ka ng maneho. Akto ko kayo pwede dito sa paata na napatagay baga ka na kayo, madam. Anya aya dayta. Simbangpat ka din ito. Sugayam tumawawag ita. Awan tayo, madam. Lamaday pakita ka na kayo. Anya ka ditipon na anagan ni Sir Tor. Tor Durano. Apay aya. Ay, basahin nyo na ito pag-iwarnak, madam. Dito'y Christopher Durano. Tinagan ti sapsapulin da ang nakalibas iti pagbaludan iti Davao. Kitaan nyo na ito ladawan. Kaing ingas ni Tor dayto ya. Kan, ang dapay imay apulis dito'y, madam. Di na magdaano dito'y ti pagnanaadan ti agnagan iti Christopher Durano. Anya? Glorina, balkutom dagiti pagananay mo. Tarsam! Kunak man na nakapagsarita tan. Apay ang pagtatanawan ako. Saan ka pagtalawan? Agiddan ta na pumanaw ditoy. Nalpasan ti pinaramid ko abalita. Ay, Pipita! Umay ka man ditoy! Tulungan na kami kini Glorina amang impaki ka dagiti pagananay me. Sir! Ay, papanan nyo ka dito. Saan ka ngagsaludsud pay? Agtignay kan! Pulis! Delikado daytoy. Kakadwa! Itilikot ti pagnan tayo. Nakabaybayag kan tumat nga gungunay ngamin. Ay, Sir! Sir Tom! Di na pita kayo! Pasensya kayo nung nakibiyang ako ay Christopher Durano ganyan tipon mo na kanyaw. Man nakibiyang ka katulong. Umay ka! Ay! Hindi nakamanan, Sir Tom! Pag ganito na daw. Daita! Daita ti idan ti kinaambisyosan ang makaasawa iti baknang. Nakalibas mo't gaya iti pagbaludan na diator, Glorina. Napaglang gayam na kriminal. Aduti illegal nga ramin na. Kan, pinatay na gayam na giti agasawa ang tayo nga akin ko iti balay. Saan anamon adagos na giti anak dangan da iti Amerika. Tagasano? Binaybayan namot ngamin dagiti dadakkel na. Agyaman na. Tanaduktanan ti puno kinatao ni Tor Pipita. Ang dandani ka na isagma. Pipita, dayaw nga agpaiso ti kinaturad mo. Tata,
Ay, agyaman kami unay kan ka, Pipita. Kasano ka nga raw dan, Pipita? Kapilitan nga gawin ako ni Dibugyasan. Kastimet namin kinapasama. Ngam oray. Tada ka nagungunam ka po iti tulong mo iti pulisya ang magmonitor. Ay, dakilakit iti gunggunang Pipita. Taltalik mo, tay. Agpabarato kan tuwan. Ay, anya kaya alaklakayan. Saan anangabak iti waiting ni Pipita? Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman. Di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met tanda ito nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingig.